Hello everyone, welcome back to my channel. Aji bi aise apni khan la samne te. To aji tu moi ki dikhai dibo koile to, ki kobo, moi la maiki pra etu kapra sangdam laga mekhela banai ase. To etu dikhai dibo koi na ahi kena ase. Sangdam koile bi etu Phelongri bosti la na, tai khan popular la ase de etu ekdam. Tai khan laga forefathers laga mekhela ase koi etu, maiki khan la na, women laga. To aji moi etu dikhai dibo, etu ra morom pra subscribe na kuri kena sai thaka khan bi morom pra subscribe kuri dibi, aro skip na kuri kena sai thakibi, moi etia ani dibo, dikhai dibo. Thik ase, continue video kuribo, sai thakibi. Sabi guys, moi koa toh etu ase. Sangdam khan la mekhela ase, maiki khan la na. Eman top banai. Sai sabi. Apni khan nijor maiki khan bi banai na nai? Aro maiki khan bi kinika ase? Try kuribi. Try kurise koile tu sob tu pari jabo. Ami khan kam tu na sob manu ra ekta ekta talent ase de. Kam tu ki hoile bi moi khan nijor try kurise koile tu paribo. Etu ra kun bi mon choto na kuribi, para tak try kuribi. Ekta duita mistake hua tu eku nohoi to. Future te bishi bhal hobo. Kam sikhi la tu na. Etu pra shadi na kura age te para tak try kuri kena paribole koshish kuribi. Enika hoise koile tu ami khan mota manu bi maiki pra ena banabo parise koile tu bishi mon dangor hoi de. Judi mota bimar hoi kena poi jaile bi, 1-2 mohina tu eni survive kuribo pare to. Maiki khan pra ena banaise koile tu na. Tangkha nakha manu khan karne tu bhabna kuri sabi. Etu pra family te bhal thakibo koise koile tu maiki khan bi suwali time te pra para tak try kuribo lage de enika tu. Sabi, sabi. Iman top banai. Judi apni khan bi sikai lobo koile tu maiki khan aibi, ai kena maiki la osor te bohi kena sikai lobi. Sabi. Ajikali tu na, kam ekta tu kuribo lage de, maiki hoile bi, mota hoile bi. Nahile tu life thakibole bishi dikdar ase de. Kiba ekta tu kuribo lagi jai. Judi apni khan moi la video etu sai kena khushi paise koile tu like kuri dibi, subscribe kuri dibi, aro share bi kuri dibi sathi khan ke. Apni khan la morom prai age jabo moi khan tu. Aro etu nishina content bhal bhal ani thakibo. Support kuribi. Ekjon pra ekjon support kurise koile tu sob tu age jai na. Misha mishi pokor dangor dangor kuri kena laga manu ke bi subscribe kuri dia aro enika ekdam sacrifice kuri kena kam kura manu ke sacrifice laga shakal tu dikhi kena subscribe na kuri dile tu bishi pap hobo de. Sai sai kena na kura khan tu. Ajikali fashion show kura khan ke subscribe kuri de, bishi wala pra. Thik ase. Next vlog te bi log kuri thakibo. Aji karne to imani kuribo de. Etu complete kura din te bi moi dikhai dibo. Kina complete kuri na, kina katibo na. To support kuri thakibi. Thik hai, imani end kuribo. Bye bye.